Borok bwkhanai korok tongma chama bo bini bebak no kolok kolok khima bo. Natural sound, natural sound. Tongkha saga de. Ha? Nwng bahai ma tongkha? Ang belai khakchang kha, belai tongthok kha. Omo hai thairok ang jibon mane ko dekheni age wan basa gana hin gala. Tamo, o tamo, tamo hai. Om borok, borok, om borok kop khai din tongkha kehor rok. Hello, websong, bahai tongbai, kha khaio jotono kaham no tongbaino hinwi tini ang norokni bagwi haino hai tei kaisa kwtal life story eba biography video tubui phikha. Chwng tini je borokni life story eba biography video khnanani bagwi thang tongo, a borokno kwbangma lukuno sinio tei baksa borokbo siniya wngwi tongo, phiyaba baksa borok bono hinkhe Reed Vlog hinwibo sinio. Bo bini channel ni bwkhaktwi chwngno mwnwi kothok video rok khlai phunugo, hinkhe chwng tini bini no biography eba life story video khwnama bising thangnai. Norok tini ani o video ni bisingtwi bini real name, bini nickname, bini date of birth, bini village, tai paithago khwnai mannai bini hamjakma bwrwi ayakhe bini girlfriend rwrwk tong koda kwrwi abo bebakno sai mannai. Aboni bagwi video no choyasak nai tongdi jotono buji manna bagwi. Poilano chwng khwnanai bini real name tamo hinkhe bini real name wngkha Amrit Debbarma, tai bini nickname eba bono para rogo je mung bai ringo a mung wngkha Blue, tai Blue hinwi bono para rogo ringo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma bini date of birth eba bini achaima tarik buphuru hinkhe bini date of birth eba bini achaima tarik wngkha 19 April 2001. Bo aphuru achaio hinkhe bini tabuk present age wngwi tongo 24. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma bini weight eba hirikma rok bwswk hinkhe bini weight wngkha 55 eba khe 55 kg. Hinkhe bini height eba chukma rok bwswk hinkhe bini height wngkha 5 feet 6 inch. Tai bini religion eba bini dhormo tamo hinkhe bini religion eba bini dhormo wngkha bo Christian. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma bini village eba bini kami eba para bo jaga hinkhe bini village eba bini para wngkha Bisramganj Master Para hinwi sinijago, tei bini district boro hinkhe bini district wngkha Sipahijala district. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma bini family member koijon tong, bini total family member tongo soi jon. Aboni bisingo chini Amrit eba khe chini Reed Vlog bo jotoni sere kusu tei bini sere okra tongo tin jona. Abo joto bini bai mamang, phiyaba bini bai song khe joto kaijagwi paikha tai bini tongmani, bini baba tongmani, bini baba to norok jotono sai mankha na je lai thangnai salo bini baba thwi thangkha. Tabuk je present o tongmani hinkhe bo bini ama bai tongo, mane khe present o tabuk borok khoroknwi tongo, chini Amrit tei bini ama tongo. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma bini favorite food eba bo je hamjakmani chamung tamo hinkhe bini favorite food wngkha wak bahan, tai bini favorite color tamo hinkhe bini favorite color wngkha black, tai bini education eba qualification tamo hinkhe bini education wngkha bo BA complete khlaijak. Phaidi hinkhe bayapsong chwng tabuk paithago khwnanai chini takhuk Amrit Debbarma hayakhe je vlogger hinwi sinijagwi tongnai Reed Vlog, bini GF tora tong koda kwrwi abo tabuk norokno chini takhuk Reed Vlog eba khe Amrit Debbarma bini koktwi khwnai naidi bini GF tora tong koda kwrwi. Hello, hwnkhe twi phai khe iko. Basai, basai ring man borok nono. Tongma. Jina sabo, Jina nini tam kwlai, Jina nini girlfriend da, Jina nini bwrwi da, Jina bai nwng permanent da, Jina, Jina, Jina haram kar diya. Hwnkhe o Jina sabo, nwng sai khwna rwsidi, borok tamo uansuk, nwng tamo uansuk, amono kisa clear khai rwsidi. Norok je uansukmani amono. Dako hwnkhe norok buji thangkha na aswk baino, hwnkhe je bujimani abono hwnkhe phat phat. Hinkhe bayapsong norok tabuk khwnaino mankha na chini takhuk Amrit Debbarma bini GF tora tong koda kwrwi abo bo bini khuk baino sawi khwna rikha. Hinkhe paithago abono sana muchungo je norok jodino chini takhuk Amrit Debbarma bini video naiwi bono chajagwi tongo hinkhe channel no subscribe khaina ta pokdi and like khaiwi comment o sadi norok next life story video saboni nang.